haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon aꞈ pa taw, 2023 hk'awꞈ awˬ leh meuˇ teˇ shinˉ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la peuˬ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ shinˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shinˉ teˇ geh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ teˇ shinˉ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ g'aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, chi teˇ hk'awꞈ kaꞈ meh ngaˬ hui a ciˉ teh taˍ laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ tuˬ leh naˍ tehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ maˇ chaw yaˇ geh lo k'ai leh, awˬ moˍ lonˉ te leh bon hkawˇ teˇ g'uiˬ maˍ ve kaꞈ te taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ maˍ ve sheˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw maˇ maˇ chi nyi ma venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu ve awˬ hk'aw lo, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ maˇ maˇ yawˇ te ve htaꞈ g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ sha leh a naˍ a gawˬ htaꞈ pa taw haˍ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, yawˇ gu na-e piˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ jaˆ nyi leh venˇbaˆ g'aꞈ ca chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ moˍ chi g'aˇ hteꞈ chaw teˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh maˇ k'awꞈ g'aꞈ toˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ hkawˇ maˇ na tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh k'aꞈ hteˇ lehˍ mawˬ daꞈ leh tawˇ hteˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ maˇ te taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ htaꞈ nyi nehˉ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ 12, 13, 14 chaw paˉ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ chi maˇ maˇ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, chi teˇ pawˆ lehˬ chaw moˍ lonˉ geh loꞈ-e leh, chaw yaˇ teˇ g'uiˬ ve hpeh tsuhꞈ taˍ ve neˇ haiˬ ve awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpui hpehˇ ve kanˉ htaꞈ htawˇ maˇ maˇ te taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, kanˉ chi teˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ maˇ te-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh bon lawˬ shiˉ ca chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ lehˬ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ ve htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ dawˆ pehˍ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ kaˬ lo yawˇ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo yehˬ lonˉ teˇ maˬ chi kaꞈ k'awꞈ paˆ ce ve pa taw, chaw k'aꞈ meh 18 g'aˇ suh ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, chaw k'aꞈ dawˆ pehˍ-a ve, yehˬ lonˉ k'aꞈ maˇ nawˇ maˇ hteh te leh paˆ ce leh chaw suh ve, chi hk'e te leh awˬ hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 13 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ maˇ a shu geh lo k'awꞈ buiˆ k'ai, jiˆ k'ai, g'aꞈ k'ai leh awˬ hk'e, yawˇ hui geh lo cawˬ ve loˍ ve awˬ ceuˬ, yawˇ hui geh lo cawˬ ve g'a hkanˍ chehˇ ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo hpeh tsuhꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo tiˉ maˇ maˇ k'ai leh, yawˇ hui lehˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca leh, naˆ tsuhˇ gu laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, htawˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, gu daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui kanˉ te-a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ tawˇ pa haˉ tuˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˉ le k'o, oˇ htaˇ yawˇ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te leh, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ k'oˆ taˍ ve chi, chaw teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ ve a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo ti taˍ ve maˉ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ cawˬ ve yoˬ. Maˉ nawˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ shiˍ ca nyi la ve htawˇ maˇ mawˬ. Hk'e te leh, hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ maˉ nawˆ cehˬ chi htaꞈ ngaˬ awˬ shiˍ ca nyi la ve htawˇ maˇ mawˬ. Awˬ cehˬ chi htaꞈ htuˇ baˬ loˬ. Aˬ htoꞈ ma te miˬguiˬ htaꞈ chehˇ kuiˬ hk'e leˇ te peuˬ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chi teˇ hk'awꞈ teh taˍ piˇ shaˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw lo ngaˬ hk'a caw zuhˇ duˇ sheˍ leh hkuiˇ keu piˇ shaˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'o, daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve k'o, nawˬ htu baˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, chi hk'awꞈ htawˇ teˇ pawˆ a ciˉ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ te tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh a ciˉ k'awꞈ teh taˍ laˇ sheˍ ne k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ a cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teh taˍ piˇ shaˍ. Awˬ bon k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Maˍ piˇ-a k'oˆ lehˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ maˍ piˇ pa taw hk'awꞈ nawˉ k'o g'a dawˇ haˍ laˇ mehˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw cawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve nyi ma zuhˬ chaweh te leh dawˇ law taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ hpehꞈ chehˇ te chehˇ ve maˍ haˍ jaˇ ve chaw teˇ g'uiˬ aꞈ k'o, awˬ meuˇ meuˇ k'o hkehˇ la tuˬ yoˬ. A ciˉ teh taˍ piˇ shaˍ ne, maˍ piˇ shaˍ ne k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi teˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma pa taw a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo maˉ nawˆ cehˬ chi ca te-a ve le. A sho-eˬ htaˇ yawˇ hui ve chaw ceuˬ geh lo a shaꞈ hu ve kanˉ lehˬ, ceˇ hu caˬ hu ve kanˉ geh teˇ geh iˉ shiˍ cehˬ ti ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ti taˍ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ lehˬ, shaˍlonˍ, maˉ nawˆ, tcuhˉ pui, shaˍ piꞈ, awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo nawꞈ la taˍ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ shiˍ teˇ chi teˇ g'uiˬ htaꞈ awˬ goˉ-e te leh maˇ k'oˆ, shaˍlonˍ aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ chu teˇ g'uiˬ aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui kaꞈ ti chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ cehˬ chi teˇ cehˬ chi awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˍlonˍ k'o, awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ daꞈ leh uiˍ la chehˇ kaꞈ, awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ-e te leh awˬ hk'e suhˆ cehˬ ceh uiˍ leh awˬ hpaꞈ ceˇ hk'a biˇ te taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ca nyi k'o, shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ teˇ shehˍ kaꞈ maˇ nawꞈ piˇ pa taw, chi teˇ pawˆ lehˬ htu baˬ loˬ. Awˬ guiˬ a teˇ kaꞈ g'awˬ baˬ tcuh gaˇ-oˬ ve le. Awˬ bon maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo taˇ teh-oˆ loˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ law, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ law, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon kaꞈ yehˇ maˇ g'a-o law, oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ yaꞈ taw tuˬ hpehꞈ-oˬ law, hk'aˆ lawˬ awˬ pon kaꞈ shuˍ shaꞈ jaˇ-oˬ ne tehꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui k'ai toˇ laˬ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ k'o, htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, a loˍ, Jawˇmawˇ-oˬ, chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ-e ceh, ngaˬ suhˆ cehˬ chi htaꞈ a yiˇ yuˬ leh, awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ duˇ k'awˇ leh miˬ hkuiˇ k'awꞈ keu piˇ shaˍ ceˇ. Neˉ hk'awꞈ ca nawꞈ la puiˉ k'o, awˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve awˬ lawn teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ maˇ nawˆ cehˬ haꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, htu baˬ loˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teh taˍ shaˍ, awˬ bon k'awꞈ cawˬ la. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ nawˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ deˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ aˉ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui g'a hpanˍ toˇ aˉ ve awˬ yanˇ, ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, maˇ awˬ ve lehˬ nyi ma maˇ sha ve awˬ yanˇ, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, chi nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ shinˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ pon, ngaˬ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon, awˬ bon cawˬ jaˇ ve hk'aˬ nyiˇ ceuˬ te aˉ leh, awˬ bon maˇ cawˬ ve chi hk'aˬ htaˆ chi ma ma te aˉ ve laˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ bon cawˬ leh tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo tiˉ k'o lehˬ, k'awꞈ gu k'awꞈ, k'awꞈ gu daꞈ leh miˬ hkuiˇ k'awꞈ keu shaˍ ceˇ. Hk'e k'o lehˬ, 2024 hk'awꞈ lehˬ, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo mui a ve teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui na taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ hk'awꞈ teˇ maˬ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, Yaꞈ nyi lehˬ g'a dawˇ nyi leh, g'a shawˍ nyi leh, ngaˬ hui ve awˬ cehˬ teˇ cehˬ le le chi daꞈ ve awˬ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve, daꞈ ve kanˉ hk'aˇ, daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te leh gu te tuˬ le. Chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha teh taˍ piˇ a ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ g'a htehꞈ awˬ pon, yawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ lawn laiˉ maˬ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˍ taˉ sheˆ taˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha law a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Law nyi a ve cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ yeuˇ hkanˍ maˇ g'a kaꞈ, oˇ ve lehˬ a shu le k'o k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Aˍhaˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Aˍhaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ ve neˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Baˍlaˆ g'uiˬsha teˇ g'uiˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, neˇ hk'eun aꞈ cuˇ leh g'a lehꞈ ve nyiˉ tiˍ ve fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi, oˇ teˇ co-e htaˇ, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ aꞈ taˍ leh, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a kawˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ htawˇ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a kawˆ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ g'a hpuˇ aˉ ve Eˇliˇyaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ jaˇ le. Hawˉ hk'a paˍ lonˉ yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve neˇ haiˬ sheh haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ chi teˇ moˍ htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ hkanˍ yaˇ tuˬ awˬ pon maˇ te g'a ve pa taw, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ g'a hpaw g'a ji leh g'a ca chehˇ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ hkawꞈ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ tcuh ve hk'aw, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, sheh k'ai chehˇ ve chaw maˇ chaweh htaꞈ yawˇ ve laꞈ sheh te leh tiˇ pehˍ g'a taˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ ve yehˬ shehˍ ma maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ te ve pa taw, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ gawˇ miˬ hkehˇ te leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ Aˍhaˆ jawˇmawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha-oˬ, haˍ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi maw maw ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ g'awˬ zuhˬ tcuh laˇ ve le. Chi kuiˬ nyi leh k'awꞈ dawˇ nyi k'o naˉ, chi kuiˬ ngaˬ hui kaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'a shuˍ. Hk'e k'o awˬ hk'e, awˬ yanˇ chi teˇ g'uiˬ haꞈ G'uiˬsha lehˬ kanˉ k'awꞈ te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ heˆ teˇ g'uiˬ geh teˇ geh, chi teˇ pawˆ lehˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve chehˇ kuiˬ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, jawˇmawˇ Aˍhaˆ htaꞈ htawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ mehˬ k'ai mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ nyi ma uiˍ jaˇ ve Aˍhaˆ aˬ meh, htaꞈ ma pa taw chi hk'e taw taw teh taˉ le teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ dawˇ nyi ve. Yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui awˬ pon shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ oˇ hk'e te dawˇ mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ haꞈ G'uiˬsha lehˬ tcuh kaˍ paˍ teˇ g'uiˬ aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ ve yoˬ. Maˇ na. Awˬ heˆ teˇ g'uiˬ te maˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh lo k'ai tcuh ve yoˬ. Teˇ nyi hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ leh, nawˬ lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve chaw teˇ g'aˇ lawˬ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ aꞈ k'awꞈ yuˬ baˬ tuˬ awˬ pon te loˍ mehˍ. G'uiˬsha k'awꞈ teh taˍ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ Aˍhaˆ chi aˬ ma te le k'o k'o, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ lehˬ yawˇ venˇbaˆ g'awˇ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te ve. Maˇ te-oˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ maˇ te-oˬ. G'uiˬsha k'awꞈ ca veuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ miˇ ma maˇ g'aˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw, teˇ pawˆ k'awꞈ te ve yoˬ. K'awꞈ te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ le k'o, Nawˬ nyi ma nehˬ leh taˍ leh, meh htuˉ pui hpa veuꞈ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ k'oˆ leh awˬ hk'e nawˬ te laˇ ve pa taw, Nawˬ htaꞈ ngaˬ a shaꞈ chi ma k'awꞈ tcuhꞈ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi teˇ hkui maˇ na yuˬ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh, nawˬ leh nawˬ ve miˇ ma leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, nawˬ ve yaˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh paw la tuˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a meh ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, venˇ hk'aw ca suh puiˉ k'o, hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hui ve awˬ shaˍ teˇ g'aˇ cheꞈ caˇ leh, heh puiˉ hk'aw lo ca suh puiˉ k'o kaꞈ, naˬ beuˬ ngaˆ teˇ g'uiˬ lehˬ, nawˬ ve awˬ hawehˬ awˬ haˆ yaˇ teˇ g'uiˬ ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e te leh G'uiˬsha hkui piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, yawˇ awˬ to leh yawˇ ve awˬ miˇ ma, yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, hkui ve oˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ chi teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon law chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ jiˆ loꞈ e tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve aˬ htoꞈ ma teˇ g'uiˬ te cawˇ leh naˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ sheh htaˇ maˇ nawˆ cehˬ awˬ shiˍ k'awꞈ mawˬ gaˇ k'oˆ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, suhˆ cehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htu baˬ tuˬ awˬ pon cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve co ha teˇ g'uiˬ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 2023 hk'awꞈ teˇ haˍ pa le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ peuˬ. Chi teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ tuˬ ve awˬ shinˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 2023 hk'awꞈ jaˍ naˍ haˍ pa teˇ nyi aꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve, anˇ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui loꞈ e leh bon ca tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha teh taˍ laˇ tuˬ ve 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ loꞈ e gaˬ leh, awˬ bon cawˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve kanˉ teˇ g'aꞈ maˇ maˇ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi law taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, tawˇ pa haˉ chi htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, hko chi teˇ hko awˬ hk'aw lo suhˆ cehˬ chi teˇ cehˬ htaꞈ yawˇ nyi ve shehˆ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ce. Yawˇ hk'aˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, uiˍ ve kanˉ te leh awˬ hk'e maˍ ve sheˆ ve kaꞈ shehˆ hk'awꞈ biˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, yawˇ maˍ ve taˇ heꞈ, yawˇ maˍ piˇ ve g'uiˬ law sha law, yawˇ maˍ piˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ maˇ na yuˬ leh, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ lawˬ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, bon awˬ ca chehˇ-aw, bon htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ bon hk'a biˇ maˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ g'uiˬ maˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ hk'a heuˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha leh nawˬ ve yehˬ k'a caˉ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha leh nawˬ awˬ to caˉ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to nawˬ ve yehˬ k'a G'uiˬsha htaꞈ g'a te piˇ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, g'a chiˇ mvuh piˇ tuˬ cawˬ ve tanˇ tuˬ geh teˇ geh, g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve a shaꞈ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ te ceh k'o, ciˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca hkaˉ ve pa taw, maˇ nawꞈ, shiˍ maˇ nawꞈ law k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ shehˍ hpaˇ htu baˬ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a gaˬ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi a taˍ leh teˇ geh coˇ caˇ veuˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ chi aˬ ma k'oˆ le k'o, hk'a dehꞈ duˇ k'awˇ a shaˍ ce, miˬ hkuiˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ keu piˇ a. Yaꞈ nyi duˇ k'awˇ leh miˬ hkuiˇ htaꞈ keu tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ teh taˍ ve bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw awˬ hoˉ naˬ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve co ha teˇ maˬ le le, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ g'a lawˬ lawˬ hkanˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a dehꞈ na g'a taˍ leh, hk'a dehꞈ hkanˉ taˍ ve haˉ pui shiˍ mvuhˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yiˍ baˬ leh awˬ hk'e, daꞈ jaˇ ve miˬ hkuiˇ keu a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ taˍ ve Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, sheˉ lai puiˉ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh hehꞈ hkehˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ g'awˬ baˬ tuˬ, hpiˍ yehˬ te baˬ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ bon kanˉ shiˍ paˉ te paˍ teˇ g'uiˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Co ha haꞈ haꞈ shaˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve suhˆ cehˬ aꞈ shuˍ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve co ha awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ taˍ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ 2023 hk'awꞈ bon lawˬ shiˉ ca chehˇ ve haꞈ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, yehˬ k'a awˬ pon, yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma leh yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon, yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ leh nawˬ ve yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha teh taˍ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ biˇ law jaˇ-oˬ k'oˆ paˍ tcuhˉ tcuh maˇ cawˬ taˍ. Ngaˬ lehˬ g'aˇ nuˇ taˍ ve law. Chi ve, chi ve, chi ve, chi ve yoˬ. G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo g'a te kuiˬ g'a te cawˇ ve ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ te biˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ ca cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi lehˬ, g'a kaˇ g'a na taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ. G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ hk'awꞈ chi teˇ maˬ awˬ pon bon htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ law nyi ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ veuˬ. K'awꞈ caˉ leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hteˇ leh nyi ma kehˬ leh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, a ciˉ k'awꞈ teh taˍ laˇ sheˍ k'oˆ ve chi, a sho-eˬ htaˇ hk'a shuˉ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon ca chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ bon g'a leh G'uiˬsha piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh awˬ bon cawˬ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ veuˬ tehꞈ gaˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkeh bon lawˬ taˇ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ hk'a gu puiˉ htawˇ, nawˬ ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui awˬ pon teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ awˬ bon cawˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ yehˇ k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˆ yan ve awˬ hk'aw teˇ geh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.